ನಿಧಾನವಾಗಿ ಮಾತಾಡು. Speak softly. ಬಾಗಿಲಿಗೆ ಯಾರೋ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. Someone is at the door. ಹೋಗಿ ನೋಡು. Go and check. ಪಾರ್ಸಲ್ ಬಂದಿದೆ. A parcel has come. ಸಹಿ ಹಾಕು. Sign here. ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿಡು. Keep it aside. ಸಂಜೆ ವಾಕಿಂಗ್ಗೆ ಹೋಗೋಣ. Let's go for a walk in the evening. ಸ್ವಲ್ಪ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ತೆಗೆದುಕೋ. Take some rest. ತಲೆ ನೋವಿದೆಯಾ? Do you have a headache? ಸ್ವಲ್ಪ ಇದೆ. A little. ಔಷಧಿ ತೆಗೆದುಕೋ. Take medicine. ನೀರು ಕುಡಿಯು. Drink water. ಸಮಯ ನೋಡಿ. Check the time. ತಡ ಆಗುತ್ತಿದೆ. It's getting late. ಕೆಲಸ ಮುಗಿದೆಯಾ? Is the work done? ಇನ್ನೂ ಮುಗಿದಿಲ್ಲ. Not finished yet. ಬೇಗ ಮುಗಿಸು. Finish quickly. ನಾಳೆ ಮಾತನಾಡೋಣ. Let's talk tomorrow. ಬಟ್ಟೆ ಒಣಗಿದೆಯಾ? Are the clothes dry? ಇನ್ನೂ ಒಣಗಿಲ್ಲ. Not dry yet. ಒಳಗೆ ತಂದು ಇಡು. Bring them inside. ಮಳೆ ಬರುತ್ತಿದೆ. It's raining. ಎತ್ರಿ ತೆಗೆದುಕೋ. Take an umbrella. ಹೊರಗೆ ಹೋಗಬೇಡ. Don't go outside. ಇಂದು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರೋಣ. Let's stay at home today. ಸಿನಿಮಾ ನೋಡೋಣ. Let's watch a movie. ಯಾವ ಸಿನಿಮಾ? Which movie? ಹಳೆಯದು ಸಾಕು. An old one is fine. ಪಾಪ್ಕಾರ್ನ್ ಮಾಡ್ತೀಯಾ? Will you make popcorn? ಈಗಲೇ ಮಾಡ್ತೀನಿ. I'll make it now. ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. It's nice. ಉಪ್ಪು ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ಬೇಡ. Don't add too much salt. ಇನ್ನೊಂದು ಕೊಡ್ತೀಯಾ? Will you give one more? ಫೋನ್ ಸೈಲೆಂಟ್ ಹಾಕು. Put the phone on silent. ಮಗು ಮಲಗಿದೆ. The baby is sleeping. ಶಾಂತವಾಗಿರು. Be quiet.